بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Suruh hadir aja. Kayak mobil aja ya berdua, misi apa kayak nganterin. Sebenarnya jam kayak mati lagi. Ada setengah sembilan ya, setengah sembilan. Ini baru jam 02 seperempat. Ya hari tanggung berarti masih waktu 6 jam setengah lagi nih. Bismillahirrahmanirrahim. Salim, Ali Salim. Oke, oke. Siapin kantong, Lim. Bismillahirrahmanirrahim. Ibadallah, rijalallah, aghithuna li ajlillah, wa kunu aunana fillah, asa nahza bi fadlillah. عباد الله رجال الله أغيثنا لأجل الله وكونوا عوننا في الله عسى نهضى بفضل الله طاب يا أنجاب ويا سادات يا أحباب وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله سألناكم سألناكم ولزلفى رجعناكم وفي أمر قصدناكم فشدوا عزمكم لله بساداتي تحقق لي إشاراتي عسى تأتي بشاراتي ويصفو وقتنا لله يا الله أغيثنا يا جلال
بكشف الحجب عن عيني ورفع البين من بيني وطمس الكيف والأين بنور الوجه يا الله صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله لا إله إلا الله يحيي القلب ذكر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يحيي القلب ذكر الله لا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الحمد لله ولا إله إلا الله وصبر الله وصلى الله على رسول الله بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله وصبر الله وصلى الله على رسول الله بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله وصبر الله وصلى الله على رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك باسمك الأعلى العظيم الأجل الأكرم اللهم إنا نسألك باسمك الأعلى العظيم الأجل الأكرم اللهم إنا نسألك باسمك الأعلى العظيم الأجل الأكرم أن تهلك أعداءنا أن تهلك أعداءنا أن تهلك أعداءنا وأعداء دينك كل الهلك وأعداء دينك كل الهلك وأعداء دينك كل الهلك وأعوانهم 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 ومحبيهم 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 وأتباعهم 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 ومساعديهم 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 وما بهم وما بهم وما بهم وما لهم وما لهم وما لهم وما فيهم وما فيهم وما فيهم من الكفار والمنافقين من الكفار والمنافقين من الكفار والمنافقين والحساد والماكرين والحساد والماكرين والحساد والماكرين والفتانين والشيوعيين
والفتانين والشيوعيين والفتانين والشيوعيين والباغين علينا والظالمين والباغين علينا والظالمين والباغين علينا والظالمين وتمزقهم كل ممزق وتمزقهم كل ممزق وتمزقهم كل ممزق وتدمرهم تدميرا وتدمرهم تدميرا وتدمرهم تدميرا وتريحنا منهم قريبا سريعا عاجلا مؤجلا وتريحنا منهم قريبا سريعا عاجلا مؤجلا وتريحنا منهم قريبا سريعا عاجلا مؤجلا وترسل عليهم العذاب في اليوم والغدا وترسل عليهم العذاب في اليوم والغدا وترسل عليهم العذاب في اليوم والغدا حتى لا يبقى منهم أحد إلا وهو يهتدي بهداك حتى لا يبقى منهم أحد إلا وهو يهتدي بهداك حتى لا يبقى منهم أحد إلا وهو يهتدي بهداك وأن تطمس على وجوههم وأن تطمس على وجوههم وأن تطمس على وجوههم وتمسحهم على مكانتهم وتمسحهم على مكانتهم وتمسحهم على مكانتهم فإن قولك حق فإن قولك حق فإن قولك حق ووعدك حق ووعدك حق ووعدك حق فأنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين فأنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين فأنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين يا رب الأرباب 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 إن أولئك الأعداء إن أولئك الأعداء إن أولئك الأعداء يشغلون عن ذكرك وعن إحياء كلماتك العليا وسنة نبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم فاطمس على وجوههم فاطمس على وجوههم فاطمس على وجوههم وامسحهم على مكانتهم وامسحهم على مكانتهم وامسحهم على مكانتهم وأهلكهم كل الهلاك وأهلكهم كل الهلاك وأهلكهم كل الهلاك ومزقهم كل ممزق ومزقهم كل ممزق ومزقهم كل ممزق ودمرهم تدميرا ودمرهم تدميرا ودمرهم تدميرا وارحنا منهم قريبا سريعا عاجلا مؤجلا وارحنا منهم قريبا سريعا عاجلا مؤجلا وارحنا منهم قريبا سريعا عاجلا مؤجلا وارسل عليهم العذاب في اليوم والغدا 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 حتى لا يبقى منهم أحد إلا وهو يهتدي بهداك يا الله يا الله يا الله الإجابة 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 يا الله يا الله يا الله الإجابة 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 يا الله يا الله يا الله الإجابة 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 آمين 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 قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون قل اللهم فاطر السماوات والأرض أن عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال أعداؤنا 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 لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة
لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال اللهم إنا نسألك باسمك الأحد العز اللهم إنا نسألك باسمك الأحد العز اللهم إنا نسألك باسمك الأحد العز وندعوك اللهم باسمك الأحد الصمد وندعوك اللهم باسمك الأحد الصمد وندعوك اللهم باسمك الأحد الصمد وندعوك اللهم باسمك العظيم الوتر وندعوك اللهم باسمك العظيم الوتر وندعوك اللهم باسمك العظيم الوتر وندعوك اللهم باسمك الكبير المتعال وندعوك اللهم باسمك الكبير المتعال وندعوك اللهم باسمك الكبير المتعال الذي ملا الأركان كلها الذي ملا الأركان كلها الذي ملا الأركان كلها أن تكشف عنا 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 ما أصبحنا وما أمسينا فيه أن تكشف عنا ما أصبحنا وما أمسينا فيه أن تكشف عنا ما أصبحنا وما أمسينا فيه وأن تهلك أولئك الأعداء كل الهلك وأن تهلك أولئك الأعداء كل الهلك وأن تهلك أولئك الأعداء كل الهلك وتمزقهم كل ممزق وتدمرهم تدميرا وترحنا منهم قريبا سريعا عاجلا مؤجلا وترسل عليهم العذاب في اليوم والغدا وترسل عليهم العذاب في اليوم والغدا وترسل عليهم العذاب في اليوم والغدا وأن تطمس على وجوههم وتمسخهم على مكانتهم يا الله يا الله يا الله الإجابة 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 يا الله يا الله يا الله الإجابة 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 يا الله يا الله يا الله الإجابة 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 يا فارج الهم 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 فرج عنا ما نحن فيه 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 يا كاشف الغم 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 وقدر لنا الخير فيما نريده وننويه وقدر لنا الخير فيما نريده وننويه وقدر لنا الخير فيما نريده وننويه يا صادق الوعد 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 يا موفيا بالعهد يا موفيا بالعهد يا موفيا بالعهد واعصمنا من الفتن والمعاصي والفحشاء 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 يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت واحفظنا يا حفيظ واحفظنا يا حفيظ واحفظنا يا حفيظ ووالدينا وأهلنا وذريتنا ومن تحت حوزتنا والعاملين من علمائنا والعاملين من علمائنا والعاملين من علمائنا من كل سوء وشر وبلاء من كل سوء وشر وبلاء من كل سوء وشر وبلاء وانصرنا يا ناصر
وانصرنا يا ناصر وانصرنا يا ناصر وانصرنا يا ناصر وانصرنا يا ناصر وانصرنا يا ناصر على جميع الحساد والماكرين والأعداء على جميع الحساد والماكرين والأعداء على جميع الحساد والماكرين والأعداء في اليوم والغدا في اليوم والغدا في اليوم والغدا يا الله يا الله يا الله الإجابة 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 يا الله يا الله يا الله الإجابة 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 يا الله يا الله يا الله الإجابة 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 آمين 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 بفضلك وكرمك وجودك ولطفك ورحمتك يا أرحم الراحمين بفضلك وكرمك وجودك ولطفك ورحمتك يا أرحم الراحمين بفضلك وكرمك وجودك ولطفك ورحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها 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 وبحق اسمك الأعظم وبحق اسمك الأعظم وبحق اسمك الأعظم وبحق اسمك الأعظم اقبل دعاءنا اقبل دعاءنا اقبل دعاءنا اقبل دعاءنا اقبل دعاءنا ولا تخيب رجاءنا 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 وانجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين وانجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين وانجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم اجمعين والحمد لله رب العالمين وبسر الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين تب عليك قبل منا إنك بسم الله العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Alhamdulillah. Bulan ini bulan November, tepatnya tanggal 1 November tahun 95 yang sampai pada malam hari ini. Mungkin juga di lain tempat hujan besar, tapi kita kebagian angin dan beberapa tetes dari air hujan yang mudah-mudahan jadi bawa baik buat kita yang hadir. Amin. Kemudian karena berbetulan setahun sekali kita suka bikin tasyakuran dalam pengertian terima kasih kepada Allah Ta'ala yang sampai bulan depan adanya pengajian. Ini sampai 6 Januari kita bikin tasyakuran gitu ya, ulang tahun gitu. Dirgahayu Zaadul Muslim yang keempat. Dirgahayu kan nafsu. Dirgahayu Zaadul Muslim yang keempat. Jatuhnya tanggal 6 Januari. Jadi dari Oktober tuh udah kasih unjuk, edukasi tahu semua jamaah majelis taklim ya, yang Jakarta Jawa Barat kumpulin duit dari Oktober, November, Desember. Tanggal 30 Desember duit udah kumpul. Bakal acara 6 Januari. Maria kan 30 taruh deh. Ame teman 30 majelis taklim kan banyak, bisa 1000 orang. Kita doang 1000 orang. Kan begitu. Campur ame simpatisan 2000, berarti 3000. Kan begitu. Campur om yang pengen dengar 400, 3400. Campur yang kebetulan lagi lewat pengen lihat. Kan begitu. 600. Jadi jumlahnya 4000. Kan begitu. Nah, kumpulin duit biar banyak tuh. Niatin bakal orang, jangan bakal aneh. Melihat. Nah, orang udah kebagian, sisanya bakal aneh. Jadi kumpulin duit ya. Tanggal 30 Desember tuh duit udah kumpul dari semua jamaah majelis taklim. Itu sebab kita enggak ngemis sama orang lain. Kita ngemis sama turu-turu jamaah kita aja. Kalau betul ada orang lain yang anak anggap baik suka ane mintain duit juga, itu namanya orang lain. Ya ini simpatisan yang ane pandang dengan mata baik ane tuh orang baik. Gitu. Sebab ane bikin majelis taklim ya enggak ngemis sama orang lain. Jadi ngemisnya sama jamaah majelis taklim ane aja. Kalaupun ada orang lain yang bukan jamaah majelis taklim ane, itu hanya orang-orang baik yang ane lihat pantas ane mintain. Ane mintain biar dia jadi baik, bukan buat ane jadi baik. Biar dia jadi baik gara-gara ane mintain.
Itu ya. Jadi antum kumpulin duit deh, mustahil deh. Yang miskin kumpulin aja, mustahil 3 bulan 10 ribu perak gak punya. Mustahil gak? Mustahil, mustahil itu ya. Orang Islam 3 bulan 10 ribu perak gak punya. Ya, gak punya saham di Telekom deh lo. Telekom ya? Gak punya saham di Telekom. 3 bulan 10 ribu perak gak mampu gitu, gak mampu ngambilin duit. Ya, gak bisa kawin deh. Gak bisa kawin deh, biarin deh gak punya saham di Telekom ya, yang lagi go public. Asal bisa beli nunung yang bisa ningkring. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tolong diupayakan uang itu kumpul tanggal 30 Desember. Cara mengumpulkannya per majlis taklim. Siapa aja yang Allah pelihara waktunya lebih leluasa untuk mengumpulkan dana per majlis taklim, udah enggak perlu kayak mesti aneh datang atau nanti gerak aneh ngajar, udah. Ya, udah. Nih, dari jamaah majlis taklim. Nih siapa 2000 pulangin nih? 2000. 3 bulan 2000 mau ngapain? Ayam katek sebulan bisa habis 40 ribu. Ayam katek aneh sebulan bisa 40 ribu. Inti majlis taklim 3 bulan 2000 perak. Berhenti lo. Deh. Ngambil berkah biar sedikit ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tolong diupayakan ya 30 Desember tuh duit dikumpul. Gitu, pas sebanyak niat inti yang begitu, insyaallah sebanyak itu pula doanya yang Allah Ta'ala kabulkan. Iya, kira doa amin ngasih udah hasil pelit deh lo. Paye. Anak-anak go public. Go public. Yang go siapa? Yang public siapa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli selamat. Kalau kepepet sampai 30 Desember enggak megang duit, penghabisan tanggal 1. Tuh, oh ya, tanggal 1 ente enggak kirimin duit, tanggal 6 meninggal ente. Mudah-mudahan ya Rob, lu pelit. Ane enggak pernah jadi orang pelit dan ane enggak pernah mengajar pelit. Kemudian ane ajar orang berduit untuk sama-sama bagi duit, tidak hanya buat ane pun, kok ada kenalan-kenalan baik yang enggak punya bantu. Oh, gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Melanjutkan kembali mengambil berkah dari karangan Al-Gut Belghals, ya. Awsul Ibad wal Bilad Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, ya, yang sebagian besar di antara kita sudah tahu tuh kedudukan dan pangkat sejauh mana kebesaran Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad yang Masya Allah. Udah tahu deh. Kalau yang belum tahu bisa pinjam kaset aneh, rekam-rekamin aja tuh yang berkenaan dengan para wali besar, yang berkenaan dengan perjalanan orang soleh, kopi-kopiin aja deh. Tapi kalau yang sifatnya ilmu jangan. Ya, arti sifatnya ilmu tuh yang isi ilmu-ilmu yang dalam ibadah jangan. Kenapa? Bedain dong. Kalau semuanya ngopi terus, ya ngopi terus kapan mana punya gulanya? Kan gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Menyambung kembali pelajaran satu bulan yang lalu ya, tentang masalah apa waktu itu tuh, halaman mau hilang mulu. Assalamualaikum. Gini nih, maklum ngaji sebulan sekali kemana lagi. Di antara buah-buah keyakinan dulu selesai sudah ya. 17, 18 nya kemana, kayak hilang lagi. Nasib kemana tadi 18, ini 17. 18 nya kemana itu? Heran udah ditaruh kayak hilang nih, gak ngebak duit ini. Astagfirullahaladzim. Muhammad darajatul yakin. Allahu Akbar. Ih, dosa apaan ya Rob? Ih, serem amat ya Rob. Allahu Akbar. Emang kitab kalau udah ditulis belum di bunda atau di fotokopi buru-buru, ini kan tulisan aslinya nih. 21, 22, 23. 3 nih, 17 ini berapa nih? Kacamataannya ada nih, gak mau pakai. Nama lu selama dikatanya anak murid. 19, 20. Ini 17, nanti 18. 19, Oh iya benar. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjutan dari yang lalu. Dimana, gak diulang lagi ah. Capek-capekin aja ngulang-ulang ilmu. Kesimpulannya bulan lalu ya, tanda-tanda orang yang punya keyakinan sama Allah Ta'ala ya, begitu-begitu-begitu dalam urusannya kembali sama Allah Ta'ala. Kemudian wasifrak, apa itu? Warujuk, wasifrak as-sukun, warujuk ili ta'atillah, warujuk, apa ya? Assalamualaikum. Wasifrak ut-ta'af ibtiqa'i mardhatillah, ya. Kita berupaya sekuat tenaga, menghabiskan tenaga yang ada, ya, berbuat semaksimal mungkin, ya, dalam ibadah.
mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, terlalu sulit seseorang mencari keridhaan Allah taala ya. Pokok-pokoknya begini aja deh. Semasa kita masih Allah taala pelihara kuping, mata, kaki, tenaga ada untuk kumpul dalam majelis ilmu agama dengan tujuan memperbaiki sesuatu yang ada di diri kita dari bentuk ilmu syariat agama ya, di mana semua itu adalah merupakan kewajiban yang kembalinya kepada Allah taala. Dikit ke sedikit kita berbuat atas dasar ilmu ya, mencari sesuatu yang jadi kewajiban kita kepada Allah taala, begitu dulu deh. Di mana melaksanakan kewajiban kepada Allah taala, ujung-ujungnya akhirnya dapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Sebab kalau langsung mencari ridha Allah taala sesuatu yang amat riskan, sulit, sulit sekali. Jadi dengan melaksanakan ilmu dalam bentuk keikhlasan dikit ke sedikit melalui pembenaan diri kita dari ilmu yang kita ketahui, di situ Allah taala berikan jalan kemudahan buat kita memperbaiki diri. Apabila seseorang ada upaya untuk memperbaiki diri dari sudut pandang ilmu syariat agama, berarti keridhaan Allah taala didapat. Mulai dari situ satu satu terus dikit ke sedikit, itu tanda-tanda ridha Allah taala kepada diri seseorang hanya melalui ilmu syariat agama. Kemudian terjadinya pengamalan, kemudian pengamalan tadi tentu berbarengan dengan pembenahan di diri dikit ke sedikit. Apabila antum dapati hal semacam tadi, berarti ada tanda ridha Allah taala kepada diri antum. Antum nyata kalian laki-laki, jadi kalau kumpul di majelis ilmu enggak ada niatan pengen jadi orang baik dikit-dikit melalui ilmu agama yang ada, sulit untuk bisa dapat ridha Allah taala. Sebab itu kumpul di kalangan orang baik tetap enggak jadi baiknya. Nauzubillah min dzalik. Kumpul di kalangan orang baik enggak jadi baik. Arti di kalangan orang baik tuh orang ngajar ilmu kan orang baik, kan begitu. Ngerti ya? Diajar baik enggak jadi baik, sedangkan masanya juga berkesinambungan, setahun, 3 tahun, 5 tahun, 7 tahun enggak baik juga. Lu sih mau kayak beton. 7 tahun enggak jadi baiknya, 7 tahun enggak jadi. Kalau 7 tahun enggak jadi baik, gimana orang yang ngaji 30 tahun enggak baik-baik? Nauzubillah min dzalik. Udah ya, wa'ala jumlah, pada pokoknya kesimpulannya, fal yakin aslun, keyakinan itu adalah pangkal atau pokok dari segala sesuatu. Keyakinan itu pokok atau pangkal daripada segala sesuatu. Ibarat pohonan, ngerti ya? Ibarat pohonan tangkai seurusan belakangan, ngerti ya? Tangkai urusan belakangan, yang penting pokoknya dulu udah ada pokoknya, tinggal perawatannya, kan begitu. Nah, keyakinan itu merupakan pongkol utama, pokok dasar utama seseorang muslim atau muslimat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pongkol itu ibarat orang awam, ibarat orang awam, aku enggak mau tahu pokoknya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, enggak mau tahu. Gua enggak mau tahu pokoknya tiada Tuhan selain Allah taala dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah taala. Gua enggak mau tahu yang lainnya dah. Itu dia kuat pelihara. Nah, lambat laun keyakinan yang demikian kuat tadi, tentu keyakinan yang kuat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya, menjadikan dia apabila terdengar sabda Rasulullah, apabila terdengar firman Allah taala, tetap memaku dirinya, megang prinsip tak, sekalipun dia enggak ngamalin, tetap yang bicara Allah taala. Tuh, ya ini yang berfirman Allah taala. Tuh, yang bersabda rasulnya, yang menyampaikan orang-orang yang ketahui agama, dasarnya kitab-kitab agama yang sumbernya dari rasulnya, sehingga dia diam dari penjelasan-penjelasan yang ada dalam kitab-kitab agama. Itulah wal yakinu aslun. Dari situ orang yang bisa dapat hidayah taufik. Itu kesalahan Allah taala wajar, mudah-mudahan kita udah wajar dah, tapi keyakinan tetap ada di diri kita la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tuh begitu, dosa sih dah, banyakan juga aneh mende. Kan begitu, tapi keyakinan tidak boleh berubah. Bisa mengerti itu ya? Nek agak. Pokoknya cara bagaimanapun juga ya, untuk antum selamat di dunia sampai akhirat, ngeri ya. Apabila nasihat agama yang berjalan enak tidak enak di hati, terdengar menyakitkan atau tidak ya di diri ente, lepas. Jangan kata apa-apa. Tuh, pangkal selamat seseorang. Ya, dari mulain siksa kubur sampai hari kiamat. Selamat orang lah kalau begitu deh. Selamat orang kalau begitu. Sebab sudah dia berasa dirinya awam, tapi Allah taala pihara keyakinannya ada. Tuh, seperti yang saya katakan tadi, sebab nasihat itu datangnya dari agama. Agama itu punya Allah taala, diamanatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tercantum kuat dalam kitab-kitab agama dan terpercayakan orang-orangnya begitu-begitu-begitu, sehingga semua itu tertuang dalam kitab-kitab agama sampai saat sekarang ini, diamanatkan tuh bagi orang berilmu untuk menyampaikan kembali apa yang tertera dalam kitab-kitab agama. Kita yang orang dianggap sementara ini orang awam,
hanya berpedoman tidak bisa, pokoknya aku tahu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Adapun nasihat yang enak aku dengar ataupun melukai hati aku, tapi datangnya daripada orang-orang yang kenal agama, dasarnya kitab-kitab agama yang sumbernya adalah ajaran Rasulullah, tetap dia diam, enggak berkata A, enggak berkata B, tapi hati mengakui, ya benar, aku yang salah ya Allah. Selamat orang bisa begitu. Selamat. Bukti tar apabila telah datang kematian. Deh. Fal yakin aslun, pongkol deh. Keyakinan itu asal, pokok utama. Wasairul muagamatis syarifah sedang tuh ya, seluruh pangkat-pangkat yang mulia yang dimiliki oleh seseorang, wal akhlaqil mahmudah dan akhlak-akhlak yang terpuji, wal a'malis shalihah dan perbuatan-perbuatan seseorang yang baik dari sudut pandang agama, baik dari sudut pandang agama. Tuh, mulia amal jariah, baik enggak? Baik. Ketika dikasih tahu bahwa cara semacam itu salah, bukan jadi baiknya buat kau, hilang pahalanya, ngambek, narik bantuannya. Erit mimbar enggak ada semennya, enggak ada lampunya, enggak ada papannya. Pakunya aja pada 4 biji 4. Tuh. Nah, kerjaan-kerjaan baik tadi yang dianggap amal-amal soleh, tapi tidak sesuai dengan aturan agama. Nah, amal soleh yang dimaksud disesuaikan dengan apa yang agama mengatur, begitu. Dia kerjain, betul. Ketika ditegur, ini satu kesalahan. Memang niat Anda baik, amal Anda baik, tapi bukan begitu aturan agama. Tidak boleh, harusnya begini. Dikasih tahu, buang muka. Oh, berarti bukan amal soleh. Sekalipun penglihatan kita itu soleh dalam bentuk amalnya. Tidak, begitu. Bisa ada mengertiin deh. Jadi seluruh pangkat-pangkat manusia yang mulia dan akhlak manusia yang terpuji serta amal-amal soleh manusia, min furu'ihi wa thamaratih, termasuk diantara cabang-cabang dari pongkol keyakinan yang ada. Semua berawal kepada pongkol, baru tinggal tangkalnya, baru tinggal cabangnya, ada daunannya dah kesononya. Tuh, akhlak yang baik, ya pangkat yang dimiliki oleh seseorang yang begitu besarnya di sisi Allah Subhanahu wa taala, amal-amal yang soleh yang orang itu lakukan dan sebagainya, tak lebih semua itu adalah termasuk daripada cabang-cabang dan buah dari pongkol yang ada. Ya antum kalau telah enggak pelihara macam-macam enggak bakalan, itu kan jauh-jauh ongkos ada yang 2.000, ada yang 3.000, ada yang 6.000, ada yang 200 naik mikrolet bayar cuma 200 kabur. kurang 400. Tanggung Pak bakal ngaji. Lu sih ngaji, bayar jalan terus dong. Sampai begitu digerutin ini mikrolet. Orang lompat belum waktu diminta. Ngasih duitnya ngelempar. Jangan, organda bon naik ente, jangan. Kasihan sopir mikrolet. Itu. Makanya orang kalau pakai supir apa naik mikrolet atau naik apa ini kopaja tuh, mereka pakai pakaian sederhana itu, pakai pakaian dua, yang luar jelek, yang dalam cakep, begitu, ngerti ya? Jadi taruh duit 300 perak aja kasih metro mini, kata metro mini duit lu jelek, kok baju lu cakep, dari mana tuh? Biar buka yang satu, dia ngatu bakal gua aja dah. Yang dulu-duluan tuh pelajar suka murah. Dulu-duluan pelajar tuh suka murah. Sebenarnya karena kebetulan pelajar abad naik ke 21 pada kayak peci putih, jadi pikir ini bangsa anak Pak Haji semua nih. Orang sekarang kan gila pergi haji. Dipikir orang kaya nih. Tuh, makanya belum naik 130% udah naik lebih dulu kan? Tuh, bisa dimengerti omongan ini deh. Organda kan mau naik 130%. Paham maksudnya? Karena Indonesia terlalu amat kaya orang Islamnya. Tuh, enggak ada di alam dunia ya satu negara yang jamaahnya, warganya berangkat haji sampai mencapai 200 ribu, hanya Indonesia. Berarti rakyatnya kaya padahal miskin. Orang Islam kaya-kaya ente, pelitnya wah kayak Sri Kaya. Pelitnya juga kayak Sri Kaya. Orang Islam kaya-kaya wajar. Tuh makanya kalau punya murid cari Pak Haji, duitnya banyak. Oh, ini kan umumnya Pak Haji nih. Pagi 2,5. Pagi 2,5. 2.500 beli. Orang Islam kaya-kaya ente. Kasihan. Biar gua enggak bisa ngaji asal bisa pergi haji gitu. Biar gua ngontrak asal bisa lihat Mekah. Mekah banyak di Pondok Gede. Sayang orang sekarang, kasihan. Betul ya? Wal akhlaqu wal a'malu, ya, akhlak-akhlak manusia itu sedang dan juga perbuatannya tabi'atun lil yakin, mengikuti keyakinan seseorang. Sebegitu keyakinannya, sebegitu pula perilakunya, sebegitu pula tingkat kesadarannya, segitu pula apa-apanya. Udah begitu aja deh, segitu keyakinannya begitu aja.
mengisirkan katain bangke-bangke, ngaji puluhan tahun bangke, dengerin penceramah bangke. Mulia, diajar benar, diperdengarkan ilmu yang benar, muntah. Kenapa itu? Sebab ngajinya enggak menjadikan bentuk keyakinan membaik, penceramahnya enggak memberikan mutiara-mutiara ilahi dalam penyampaian nasihatnya pada saat cetaat diadakan peringatan keagamaan. Itu lagi sehingga kedengarannya, masya Allah, ketika diberitahu yang membawa keuntungan ganda, kabur dari jalan-jalan ilahi. Akibatnya hilang keyakinannya, dan itu terjadi 17 tahun yang lalu. Sampai sekarang enggak perhatiin, hilang tuh keyakinan. Hilang keyakinan, takut gak kebagian madang. Akhirnya mikir deh, takut gak kebagian madang. Mau ngaji takut bini ngomel. Iya, mau ngaji anak bagaimana. Akhirnya pusing ngaji, kagak pusing jalan terus. Pusing jalan terus ente. Kenapa ya? Semua karena pengaruh keyakinan kagak ada. Tapi kalau ada keyakinannya, wah, udah nih kasih tahu. Ente semakin jarang bertemu sama anak, semakin kacau, jajal, buktiin. Udah. Kok nyari bukti, udah ratusan bukti, nanti kok mau tahu. Udah ratusan bukti, menjauh, hilang semuanya. Rontok segala-galanya. Gak percaya tuh, ratusan bukti itu gak percaya tuh. Yang orang alami ratusan bukti masih gak percaya juga, itulah. Alhamdulillah. Seseorang itu ya, mengikuti keyakinannya. Guwatan wa dhu'fa wa sihhatan wa sugma. Baik menjadi kuat itu keyakinan atau menjadi lemah, ya benar dan tidaknya, sehat dan sakitnya, dalam pengertian sehat sakitnya itu, ya masa keyakinan sakit, ya ini ibarat keyakinan itu melemah dan melemah, di mana sesuatu yang sifatnya lemah tentu membawa fisik pun menjadi lemah, tersebentar kena pilek, entar kena batu, entar kena cantengan, entar kena uban apa nah. uban kan yang baru nemu gatal, kalau udah 12 tahun ubanan sih udah enggak berasa gatal lagi. Cuman anak muda sekarang nih, anak-anak STM nah lihat, ya Allah kok naik mobil ubannya banyak amat, rupanya pakein pilok. Itu jangan nirin-nirikan, jangan. Lihat orang tua tuh pengen ubannya pakai apa? Disemir. Masa anak muda umur 17 rambutnya bisa uban bagian pinggir doang. Itu kira Bang Nabi. Yang Nabi nembenin. gitu ya. Gaulal Luqman alaihissalam berkata, Luqman alaihissalam, la yastati'ul amalu illa bil yaqin. Ya seseorang itu yakni amal perbuatan itu tak dapat ya terjadi, yakni enggak bisa seseorang melakukan satu keyakinan apa satu perbuatan dari pandang sudut agama jadi baiknya illa bil yaqin, melainkan dengan keyakinan. Melihat ente kalau Allah Taala pihara enggak ada keyakinan sesuatu dari sekedar ilmu yang dia sampaikan begitu dan begitu, enggak bakalan bisa datang kalau enggak punya keyakinan ya. Melihat enggak didorong oleh suatu keyakinan, di mana keyakinan tadi ya pangkal dari segala sesuatunya, dengan sebab keyakinan yang ada ya terasa keberkahannya, terasa cintanya, terasa perhatiannya, terasa kebersamaannya, terasa ini itu. Ini rasa setelah adanya keyakinan. Itulah ini yang pongkol-pongkol nih, cabang-cabangnya. Ngerti ya? Setelah adanya keyakinan ketemu sama anak, anak kasih pengertian meskipun kasar begitu-begitu itu, inti ngerti maksud dan tujuan anak, enggak lebih hanya memberikan keuntungan ganda, dan ini suatu kewajiban anak yang semasa anak bisa nolong, ya Allah tolong timbul keyakinan inti. Ada kalanya keyakinan itu ya datangnya berkah doa dan berkah ilmu yang disampaikan jujur apa adanya, ada kalanya berkah teman inti yang memberikan pandangan benar sehingga timbul keyakinan tadi didirikan inti berjumpa dengan anak, terjadilah apa yang terjadi, alhamdulillah, menjadikan tuh pongkol tadi menyebar, bisa datang, bisa ngajak, bisa ketemu, bisa begitu terus sampai Allah terpihara sampai malam ini. Tuh asalnya keyakinan. Kok gak ada keyakinan? Kok gak bakalan. Udah banyak jamaah majelis taklim yang hilang yakinnya, lo rasain gitu. Rasain yang baru hilang, yang lama datang terus sampai aku mati ya Rob, bebas baru dah itu, jalan terus, sereng-sereng masuk, Merwiyah masuk, Kedoya masuk, buat insya Allah sumur batu lagi masuk, terus puter Jakarta gak kepake, masih ada Jabodetabek. Jabodetabek. Nah begitu ya. Jadi setiap amalu illa bil yakin, perbuatan bentuk apapun juga gak bisa, ya gak bisa melainkan dengan sebab ya keyakinan. Ada keyakinan baru terjadi itu perbuatan-perbuatan yang dipandang oleh agama itu baik.
Wala ya'malul abdu illa bighadri yaqinihi. Dan tiada seorang hamba itu beramal atau berbuat dari sudut pandang agama illa bighadri yaqinihi, kecuali tersebab atau sekadar keyakinannya. Sebegitu keyakinannya, ya segitu pula tenaganya. Sebegitu Allah Ta'ala berikan nikmat dalam hadir dalam majlis ilmu, ya hanya gitu-gitu, ya, ngaji gitu-gitu doang, sebegitu pula tenaganya. Udah sebegitu aja, udah ngaji pulang, ngaji pulang, ngaji karena kepaksa, ngaji karena ketakutan, ngaji Allah, sebegitu aja hilang sudah. Ada dunianya kagak dapat, akhiratnya jauh panggang dari kebon, nggak dapat apa-apa. Jangan ente, jangan. Untung ente, untung emang enak ente, enak. Wala yaksuru amaluhu hatta yanqusa yaqinuhu, dan tiada berkurang amal seseorang ya sehingga kuranglah keyakinannya. Oh iya, semakin, jadi kalau semakin baik keyakinan seseorang, semakin baik pula tingkat pengamalannya dalam hal-hal yang dibenarkan oleh ajaran agama. Ini ada ketakutan ngaji, Allah, sebegitu aja, hilang sudah. Ada dunianya kagak dapat, akhiratnya jauh panggang dari kebon, nggak dapat apa-apa. Jangan ente, jangan. Untung ente, untung emang enak ente, enak. Wala yaksuru amaluhu hatta yanqusa yaqinuhu, dan tiada berkurang amal seseorang ya sehingga kuranglah keyakinannya. Oh iya, semakin, jadi kalau semakin baik keyakinan seseorang, semakin baik pula tingkat pengamalannya dalam hal-hal yang dibenarkan oleh ajaran agama. Kurang keyakinannya Allah Ta'ala, kurang pula pelaksanaan kebaikan dari sudut pandang agama. Kalau orang yang tambah yakin kan ya Allah Ta'ala melalui seorang guru, dari sebulan sekali naik, kepengen sebulan dua kali tuh, terus terasa keberkahan ilmu yang disampaikan, doa yang dibacakan terasa, Allah, aku pengen, ya orang pengen bisa seminggu tiga kali, padahal tenaga uangnya cuma sekian dikumpulin dari jauh hari untuk bisa kapan waktu berjumpa, sampai satu bulan tiga kali, sampai sebulan empat kali. Allahu Akbar. Tuh begitu tuh tambahnya keyakinan seseorang itu ya dalam suatu perbuatan, hanya karena tambahnya keyakinannya. Melemahnya seseorang dalam urusan kebaikan dari sudut pandang agama hanya karena lemah keyakinannya. Walihada, oleh sebab itu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-yaqinu al-imanu kullu. Das, keyakinan itu adalah iman secara utuh. Keyakinan itu adalah iman secara utuh. Kurang yakinnya, das, kurang pula imannya. Di mana kurang iman tadi karena apa? Semua kembali karena pelanggaran-pelanggaran yang dalam keseharian dan juga sifatnya menahun, tapi ketika dibenahi dikit sedikit pengen bukti nyata di hadapannya dalam masa 3 hari. Na'udzubillah min dzalik. Ketika bukti tiada, hilanglah segala bentuk harapannya. Hilang lagi keyakinannya sama Allah Ta'ala. Mohon maaf, marilah. Ini tadi waktu maghrib. Maria, mau masuk maghrib. Ya Rab, waduh, gimana ya Rab, hujan ya Rab nih. Takutnya gitu ya Rab, ya Allah. Ane takut ngomong lebih, ane diam, pasrah dah. Tuh, pasrah. Ah ya Rab, baca Quran dah. Baca? Baca Quran, emang ane hampir 2 minggu gak baca Quran. Ya Rab, baca Quran deh. Sebisa-bisa ane ya Rab deh. Nah, udah setan gosok, udah jangan baca doa, jangan baca doa, ntar kalau gak hasil lah, udah baca doa, hujan juga mau tampil. Setan kayak ngakalin Habib. Setan ngakalin Habib, udah kan begitu tuh. Kalau waktu mau hujan, hujan juga, ngapain kayak baca doa, setan ngerti gitu. Ini dia, astagfirullahaladzim. Oh, kagak. Baca doa nggak harus kemudian hasil itu menjadi tumpuan harapan. Maria, sebab tidak hasilnya tetap pahala Tuhan berikan, tidak akan pernah kurang. Kenapa jadi mesti gue nunggu baca doa biar Allah Ta'ala nggak kasih hujan? Itu setan melemahkan keyakinan kita. Sementara Allah Ta'ala pelihara karena kita sering baca doa-doa yang baik, ngajar baik untuk orang beroleh keyakinan sama Allah Ta'ala. Ada lagi tuh sifat-sifat amal soleh melalui malaikat yang ada ngasih tahu, tidak bisa. Padahal ilmu itu kita tahu, tapi kita lupa. Ilmu kita udah tahu, tapi lu lupa. Berkah amal-amal soleh, berkah niatan-niatan yang soleh kepada saudara seagama, pengen ketemu, pengen ngasih tahu dan sesuatunya anu upayakan baik orang tahu pun tidak. Amal-amal soleh yang datang tadi yang berbentuk malaikat, berbentuk ilham, begitu cara-caranya ngasih tahu. Kenapa mesti begitu? Tetap doa, gagalnya tuh gak sia-sia. Tuh, gagalnya dalam berdoa tidak sia-sia. Sudah, ya Rab tolongin ya Rab. Tuh, ya Rab, dengan hak Al-Quranul Karim, dengan hak kitab sucimu atau dengan firmanmu yang bernama Al-Quranul Karim, dengan berkah Al-Quranul Karim, dengan keramat mukjizat rahasia dan mukjizat manusia yang tersebabnya engkau turunkan Al-Quranul Karim, dan dengan keberkahan tanah di mana manusia itu kau bangkitkan sebagai seorang rasul, ya Rab, tung tung, ya Rab, terserah ya Rab dah.
Itu hati kecil ya Rob, ya Allah kalau hujan lagi gimana ya Rob, ngeri nggak ngaji nggak apa-apa tapi sumbangan kan jalan. Itu yang mahal yang belakangan nih. Itu Bang, hujan kapan waktu boleh, tapi kalau sumbangan kan sebulan sekali ya. Ya jadi Bang Tony ya kita bawa 900. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rasulullah salamun 'alaik ya rafi'a syani wa daraji ya rasulullah salamun 'alaik يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج اللهم صل وسلم وبارك عليه. Tambahin lagi gue pakai kacamata nih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mengambil berkah daripada pengajian bulanan. Pertama, mengambil berkah karangan ya Al-Qutbul Ghaut Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad radhiyallahu anhu warahimah. Kemudian mengambil berkah penjelasan para wali Allah ya, di mana wali itu tetap abadi akan adanya ya, tidak kurang dalam satu kitab dikatakan 120.000 atau 124.000 wali di alam dunia. Enggak pernah kurang tuh. Per zaman des berarti per zaman tuh 100 tahun. Ya, tidak kurang wali Allah itu ya. Per zaman tuh ada 124.000 kurang lebih dalam satu kitab tuh, ya. Tapi di alam dunia, dalam dunia. Nah, bagaimanapun juga Allah Ta'ala pelihara berkah karunia-Nya, berkah rahmat-Nya, orang-orang baik itu selalu ada. Tapi enggak harus selalu menampakkan dirinya, kemudian dianggap ada. Bisa dimengerti bahasa sana? Bismillahirrahmanirrahim. Karena berbetulan orang-orang mulia selingkari menyembunyikan dirinya dan enggak kepengen diketahui kalau dia itu orang-orang mulia. Dan memang sifat orang mulia itu gak pernah menampakkan dirinya supaya dipandang dan dianggap apalagi dipuja-puji kalau dia itu orang mulia. Gak ada orang mulia yang mulia nih. Gak ada orang mulia sih Ta'ala ya. Kepengen diketahui kemuliaan. Oh kagak ada, haram orang mulia, gak ada yang begitu. Orang-orang hina betul memperlihatkan dirinya di muka umum biar dianggap orang mulia. Ah sepatu roda lah. Sepatu roda kan ada di kaki. Gak ada di kaki. Ya, tapi adanya di etalase-etalase toko yang kelihatannya mewah. Tapi kalau bakyak, kalau bakyak ada gak? Di JP-JP? Boh JP lagi. Agak lu kayak Tosorba. Jakarta jadi negara prasari ya? Gak ada. Di atrium? Gak ada gak bakyak dipasang di atrium tuh? Gak ada ente. Kali di Istiqlal, Festival Istiqlal itu kedua gitu. Di pajangan dekat, apa dekat, apa dekat cambang Fir'aun. Kan gak ada bakyak. Loh. Tapi memang nanya, bakyak orang bakal wudu gak? Bakal wudu. Loh. Ya? Bakal wudu. Ada gak orang wudu, orang kaya, wudunya pakai sepatu roda? Waduh, nyemplong di penggorengan lo. Enggak ada, tapi bakyak. Nah, bayangin, lu ya. Bakyak bisa bakal wudu, bakyak bisa bakal baca selawat ke sana kemari. Enggak ada itu semiliuner miliar manusia dalam dunia yang yang Islam gitu ya. Dia mau baca wirid, mau jalan ke masjid gitu, main Jumat kayak sepatu roda sampai zikir itu kagak ada. Tapi kalau pakai bakyak, ada enggak? Banyak. Tuh, tapi bakyaknya lain, gak kayak bakyak dulu. Madiak, bakyak merek Carville. Carville. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jangan sampai kita ini terlalu ditipu ya dengan keadaan manusia-manusia penipu yang bergaya seakan itu orang-orang yang dianggap dan bermirip agaknya kayak wali. Paling gampang nipu orang lah. Udah paling gampang nipu orang pakai agama. Paling gampang. Paling gampang nipu orang. itu jangan begitu. Walhasil bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala Muhammad, semasa ente dengerin kaset-kaset ana minimal 30 atau 35 yang berkenaan dengan sifat-sifat wali Allah, enggak bisa ente ditipu manusia. Biar dari mana kek mau bergaya kek wali, bayar sujudnya kek modal apa kek bacaan. Enggak bisa lah. Enggak bisa kalau ente kumpul sama ana. Enggak bisa Allah Ta'ala pihara. Mau ngomong ke mana kek ketahuan dah. Bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Dola Syedis Syekh Abdul Hasan Asyadili Rilu Ta'ala Anu Warahimah berkata, tuanku guruku yang bernama Syekh Abdul Hasan Asyadili, semoga Rilu Ta'ala kepada beliau. Di mana ucapan ini ya, datangnya dari Syekh Abdul Hasan Asyadili yang mengakui bahwa Syekh Abdul Hasan Asyadili berkata begitu-begitu. Beliau berkata, kata Syekh Abdul Hasan Asyadili, al-ammah, orang awam
idza ra'au insanan yunsabu ila tariqillah. Apabila dilihat orang, ini orang awam, kita kan dihukumkan awam. Gitu. Karena kita dihukum oleh orang awam tuh ngeri ya. Sekedar apa yang aneh tahu, aneh coba, aneh juga orang awam. Tapi keawaman aneh kan beda amende, kan begitu. Nah, sekedar kelebihan daripada sifat awam berkurang dari diri aneh, kekurangan dari sifat awam tadi aneh coba, jangan sampai ente pun lebih berkurang lagi. Aneh kasih sesuatu mengurangi sifat awam ente dalam urusan agama. Itu memang kewajiban orang yang ngerti ilmu dikit-dikit, kewajibannya begitu. Jadi memberikan sesuatu ilmu, menjadikan ilmu tadi sinar buat orang tadi sehingga enggak terjeblos dengan sinar sekadar yang dimiliki. Artinya ibarat manusia dia selamat dari gaya tipu manusia dengan cara-cara yang orang sekarang sedang lagi pikir-pikir gimana ya nipu orang, gimana ya pakai baca-bacaan, pakai gomis, pakai jubah, pakai sorban, pakai kumis, pakai cambang, pakai bakyak, pakai wah. Kadang-kadang megang botol mari goyang apaan aja tadi pakai sorban. Ngakal-ngakalin biar dianggap-dianggap yang kagak dianggap gitu. Ya begitu gaya-gayanya. Wah, kebace. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, beliau berkata, ala amma orang awam, idza ra'au insanan, kalau lihat orang, ya, yun sabu ila tariqillah, dinisbatkan, dibangsakan, disandarkan. Melihat, dinisbatkan tuh, ya, kayak kita di embel-embel tuh punya sifat ila tariqillah kepada jalan Allah Ta'ala, yakni kepada sifat-sifat tarekat, kan begitu, melihat, tasawuf. Bisa dimengerti maksud ini? Seseorang, ini orang awam nih, gue misalnya aneh, ini gak kenal aneh. Aneh orang Bukiduri, main daerah-daerah mana yang kelihatannya jarang orang kenalin tapi orang hobi cari. Ciseeng. Daerah Ciseeng ya, orang jarang orang kenal tapi tanahnya sedang diudak-udak daerah Ciseeng. Kan gitu. Kemudian di sana orang Islam banyak. Emang sedang gila wirid, emang sedang gila torekot, emang sedang gila baca-bacaan, ngaji gak ada yang mau. Tuh, ana datang dengan gaya sorban, selendang, gomis, tasbih, siwak, oh ya, remote control, ketak-ketek, begitu ya. Begitu ngeri ya, gaya pura-pura nyender di puunan, bisikin puunan. Orang sana emang orang bodoh, demen wirid, di mana gurunya tadi mengambil misal gitu-begitu tuh, ngeri ya. Ana datang ke sana, ya. Nah orang awam yang seputar sono hebat gak liatnya? Wah ini dia nih yang gue cari-cari kemarin, emang gue 3 kali ngimpi sama gak ketarak mukanya. Rupanya dia nih ngimpi gurunya pakai sorban, pakai sepatu roda, muter naik kebun kelapa. Ya amin al-barari ya, datang dari ya be, dari gurun-gurun Sahara kayak gitu. Kalau dia orang Jakarta kedatangan orang dari ya be, kelihatannya daerah pegunungan. Mana kek misalnya, taruh dia dari Irian Jaya, iya, dari Timur-Timur, dari Kelapa Dua. Dari mana dia datangnya, dari Sahara-Sahara tuh, wah, datang nah orang awam melihatnya, waduh, kan begitu. Walgafar, sama juga ya, tanah-tanah tandus. Akbalu alaihi bita'zimi wa takrim, disambut orang tadi, amin si awam tadi, ya, bita'zimi wa takrim dengan penuh, gimana ya? Penghormatan dan wah udah masya Allah deh, dia sambut orang itu datang, udah nggak bisa dibedain yang mana itu orang yang mana atopet, dia angkat terus orang baru sampai dikirim mencium tangan begini digotong ya, jadi palanya di ke depan kaki ke samping. Waduh tuh udah akbalu aleh ya, menyambut orang tersebut bita'zimi wa takrim dengan penghormatan, dengan udah masya Allah deh, dihormatin masya Allah. Bisa dimengerti nih? Ini kalau wali-wali besar udah ngomong itu kejadian ente. Dari dulu sampai sekarang banyak kejadian. Orang banyak. Ini biar gak datang ke sana kemari kan dengar kabar. Ya kadang-kadang juga terlihat sama anak. Oh kesian anda. Kesian. Mau nyari duit kerja dong. Jangan bergaya wali. Mau nyari duit kerja dong. Jangan pakai selendang dan macam-macamnya. Jangan pakai sorban dan sesuatu. Jangan dong. Jangan kau tipu manusia. Kalau gak ada gue sih biarin. Depan gue jangan coba-coba loh. Kan begitu. Makanya kok ada aneh kebanyakan yang begitu pada permisi mulu. Permisi mulu kok ada aneh. Permisi mulu. Dah begitu ya. Ini dikasih tahu nih. Artinya dengan pemberitahuan dari wali besar Syekh Abdul Hasan Asyadiri untuk kita waspada. Artinya jangan mempercayai seseorang itu. Wah kemarin ada orang itu. Wah masya Allah deh. Waktu dia baca sesuatu, itu pici bisa muter. Emang dia punya pala digitu-gituin. Mungkin di dalamnya ada kayu yang gerak-gerak diputar sendiri. Kalau Bunyamin kan bisa dia. Melihat kalau dia begitu kan dia punya jambunya bisa katak-katak begitu Bunyamin. Melihat. Nah ini sorbannya bisa dia wirid sorban bisa jalan tak-tak.
tertak-tertak bisa begitu. Bisa, bisa orang dilatih. Nah, perut aja bisa main ke jalan tol enggak bayar. Buang-buang. Perut orang bisa digituin, betul enggak? Nah, dia dengan gaya baca-bacaan itu dikasih tahu wali-wali. Nah, orang sekarang tuh ngelihat orang awam kok lihat orang begitu, "Udah, Masya Allah deh. Waduh deh. Wah, udah enggak bisa bedain mana pohon kelapa mana duren." Kan ada bedanya. Tuh, ini begitu nih wali kok udah ngomong tuh kejadian nanti. Mari ya. Selesai. Wa kam min badalin wa waliyin baina azhurihim la yulquna ilaihi bala. Dan berapa banyak para wali badal. Wali badal nih gak terangin nanti ya. Berapa banyak wali badal dan berapa banyak wali Allah. Ya. Di hadapan mereka, di hadapan mereka la yal apa la yal apa la yal la apa ya Allah ya Allah. La yulquna ilaihi bala. Iya, enggak diambil perhatian apa-apa oleh orang-orang awam tadi. Berapa banyak wali dan berapa banyak wali badal. Kan begitu ya. Ada salah tuh ada wali Allah tuh ada badal juga. Wali ya, ada kutub, ada badal, ada wali dan sebagainya gitu nih. Assalamualaikum. Berapa banyak tuh kayak kita? Berapa banyak para wali, berapa banyak wali badal? Ngeri ya? Ada di depan-depan mereka, sementara mereka enggak mengambil open, enggak perhatiin sama sekali. Enggak peduli dengan keadaan orang-orang tersebut. Sementara perhatian mereka hanya kepada tuh laron-laron yang datang dari pinggiran kota. Bisa dimengertiin deh? Ke orang sekarang, ngebalik, waduh, Masya Allah, berjuta umat, berjuta kaset, berjuta, waduh, dengan gaya pakaian, bahasa, retorika yang tuh orang dengernya udah pulang hilang aja otaknya, dengernya khusyuk pulang otak kita hilang aja lagi. Itulah iblis-iblis yang berjalan, tuh iblis-iblis yang berjalan tipenya begituin deh, iblis-iblis berjalan tipenya begituin deh. Orang awam nggak ngerti, dikasih tahu nggak paham. Apa? Paham, sebab penampilan dengan sesuatu yang dilihat berbeda jauh. Tuh, sementara kita lihat, ya Rab, kesian. Tuh, dikasih tahu, salah apa? Paham, lo rasain lo di pala kiri kanan. Eh? Biasa. Oka min badan waliyan bayna azurhim la yulquna ilaihi bala. Mereka gak ambil perhatian sama sekali, dia gak openin sama apa. Udah, dia gak peduli, diudak yang gituan aja ya. Banyak deh, aneh kalau ziarah di mana kayak, ada lihat, aneh duduk, aneh Umar, di Magom, di ini, wah. Satu orang Masya Allah ya. Satu orang dikawal kayak 600 orang 60 orang yang lagi duduk bangun lu ngawal dia lu. Ane gak bergerak sama Bu Umar ya diem. Sabu doa mak bilang berantem entah jadi magom. Kok berantem dulu kan banyak tukang dagang dibisain. Begitu kita kok berantem cari orang biar banyak. Kalau satu-satu jangan enakan rame-rame jadi gampang dibisain. Gitu caranya. Wahualladzi yahmilu athqalahum wa yudafi'ul aghyara anhum. Yang sebenarnya orang-orang yang tadi tuh, ngelihat deh. Yang waliullah ya atau wali badal, ini enggak? Sebetulnya dialah yang tuh, ngerti ya? Yahmil athqalahum, membawa beban-beban orang-orang awam tersebut. Ini omongan terang jelasin ya. Tadi selesai itu. Tadi gambaran tuh, bukan gambaran, wali kasih tahu. Orang awam tuh kata-kata, kalau lihat orang yang kelihatannya ini udah Masya Allah deh, udah enggak ada lagi deh. Terdatang dari Mekah, terdatang dari Mesir, terdatang dari Irak, terdatang dari Yordan, terdatang dari ini, terdatang dari apa Surabaya, terdatang dari ini. Iya, kalau datang orang-orang gitu dengan pakaian gomis dan dengan tampang-tampang yang Masya Allah ambruk satu kecamatan turun tangan ke situ. Waduh, Masya Allah kan begitu. Sedang tuh, tadi selesai sudah tuh. Dijawab sama Syekh Abdul Hasan Asyadiri, banyak ente para wali Allah, banyak ente wali-wali badal. Iya, para badal atau abdal, wali-wali Allah dan badal tuh. Ngerti ya? Ada di depan-depan mereka, sementara mereka enggak peduli, sementara mereka enggak open, sementara mereka enggak ambil perhatian, sementara mereka enggak mengedukung segala sesuatunya. Bisa dimengerti kan, deh? Sebab emang sifat wali Allah enggak pernah memperlihatkan dirinya dan enggak pernah menombolkan dirinya dalam segala kelebihan, enggak ada sih. Ya, orang masing-masing wali menyembunyikan diri, jangan sampai diketahui oleh seseorang pun. Tentu aja. Bisa dimengerti tuh? Gak ada wali Allah yang memperlihatkan. Kok gak ada? Tapi orang sekarang girang kalau dikata wali. Berupaya bergaya wali. Silakan anda berbuat bebas jangan depan gue. Kata Bang Nabi asik nih. Kang Nabi gak kuat Bang Nabi. Tuh. Wahualladzi yahmilu athqalahum. Padahal tuh si wali tadi tuh yang gak nampakkan dirinya dan orang gak open macam-macam ya. Dialah yang mengangkat membawa beban-beban orang awam. Mohon maaf mohon ridho. Nih contoh sebentar nih. Wa yudafi'ul aghyara anhum, dan yang menolak segala macam bentuk hal-hal yang jadi membahayakan orang awam.
contoh gampang misalnya bismillahirrahmanirrahim, ini kok gak paham ente, ini misalnya aneh mente nih, ini mau amir untuk ini misal ngerti ya, ente di mana, aneh di mana, kan begitu. Ane mampir ke rumah ente, ane kenal ente, ane kumpulin, yuk kita kumpul ya, kita kumpul ngaji yuk kumpul yuk, terus baca fikih, baca tauhid dikit-dikit yuk, terangin terus ngobrol per kampung kan gituin, terus kan begitu, paham kan ente? Bisa dimengerti itu? Enggak lama datang seseorang dengan pakaian yang dibanding dengan diri ane ketinggalan jauh, ane tampang udah ketinggalan, oh iya penampilan udah jauh, iya bakyak sama sepatu roda kan beda. Kan begitu. Nah, masyarakat awam tuh ketika tuh mendengar dan didatangi oleh orang yang masya Allah ngudak orang tadi meninggalkan keadaan diri ana dan yang lain pun nggak peduli dengan keberadaan ana di kampungnya mereka masing-masing nggak peduli. Padahal ana sesungguhnya yang tuh mengangkat beban-beban yang ada di diri ente. Beban apa? Beban kebodohan ente dalam ilmu agama. Dengan adanya ana di kampung-kampung ente, ana ajarin alif ba'ta, ana ajarin bacaan sholat, ibadah dalam urusan sholat, hukumnya begitu, terus airnya begitu. Itulah beban sesungguhnya yang ada di badan ente yang sedang ana benahi. Terus berarti ana pikul itu beban yang berat buat masyarakat seputar yang kumpul sama ana. Sementara orang tadi datang begitu tapi awam berbuat, masya Allah. Tuh kam min badalin waliyin. Tuh baina adhurihim la yulquna ilaihi bala, enggak diopenin, enggak ada bapak ibarat dukungan, enggak dibantu. Tapi ketika orang itu datang, wah masyarakat bergerak, ada fulan lu. Ayo. Udah, guru enggak jadi perhatian. Sesuatunya enggak jadi apa? Pembicaraan, dukungan untuk sesuatunya pun tetap enggak diupayakan sama orang-orang kampung. Justru yang enggak urusan apa-apa datang dengan sesuatu, waduh, masya Allah. Bisa dipaham bahasa? Itu misal tuh. Padahal orang itu yang si guru agama yang ngajar inti alibata hukum-hukum agama dalam ibadah dalam keseharian, itulah dia sebetulnya yang mengangkat beban-beban inti dalam urusan kebodohan dalam urusan agama. Diajarin sabar sehingga bencana-bencana yang akan menimpa orang-orang kampung di mana inti berada berkah guru yang masuk ke kampung inti dengan ilmu dan doa dan sebagainya terangkat, bukan orang tadi yang ngurusin diri inti, bukan orang tadi kayak sekarang membalik bodoh lo pade. Bodoh, ngajarin lo kagak apa kagak. Ngajarin ente kagak apa kagak. Bodoh. Ya, datang mau balik. Wuh. Apal Belanda lain, apal Australia lain, jeruk Manggarai lain. Semuanya komplit. Sementara guru-guru yang membina ente alif ba tak sampai demikian keadaannya, enggak pernah ente perhatikan. Iya, pulang hujan-hujan sendirian, Pak Ustaz, pulang-pulang deh. Tuh bajai depan masih banyak tuh digituin. Itu guru. Aneh digituin, gua bunuh lo. Wah, aneh dikutuin, matiin deh. Wah, lihat kok aneh lain lagi. Belum keluar, mobil udah nungguin, ntar dulu dong. Kita belum selesai ngopi, disuruh pulang. Beda gak? Beda. Kalau tadi kan begitu keadaannya. Kalau aneh lain lagi, kita terlalu hormat orang. Kita belum gak ngopi banyak. Ya, mobil udah nyala, cepetan dong, Bib. Selamatan lu. Wah, capek Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jam berapa itu? Jam 10. Nah, sambil siap-siap rogo kantong, anu mau suruh engkong gopur. Ahli mukul tambur dari Cibubur. Betul. Cisawat. Habib Salim mana Habib Salim? Yang belakang tuh yang Arta tuh, tungguin tak? Cisawat yang anak lihat. Bismillah. Nomor menit aja paling lama ya. Allahumma salli wa sallim. Oh, cakep, duitnya jarang. Tuh udah rata tuh duit dimintain tuh. Rata gak, Lim? Rata gak? Baik, yang ujung diminta nggak tuh? Ah, ini biar 3.000 naro. Ini naro 3.000 pulang jalan kaki ke Kudoya. Ustaz Masud tadi Ustaz Masud? Nggak deh? Hah? Nggak deh? Serengseng nggak deh, serengseng? Ada nggak? Orang serengseng ada nggak? Nggak deh? Kudoya ada nggak? Wow, Ustaz Mahmud ada? Wow, Anawiyah mati kali Anawiyah nih. Udah mau hancur bukan denger kate kumpul sama aneh.
Susah sih. Orang kalau mau kumpul sama orang baik, jangan selalu mengharap nikmat dalam perjalanan ya. Artinya kalau ada mobil baru mau jalan, jangan. Dari jauh-jauh hari kumpulin rezeki. Ya, baru nyewamu mobil. Enggak kemudian tidak ada mobil ente menghentikan jalan ente dalam kebaikan. Itulah al-yakinu aslun. Oh iya, keyakinan itu pongkol. Yakinnya udah kurang karena sesuatu, kurang pula tenaganya. Padahal orang mampu. Padahal orang mampu. Biarin deh masing-masing nasib. Enggak, aneh kok udah senang sama satu masyarakat atau satu warga di satu kampung, aneh ngomel. Untuk tetap aneh pacu, maju kau, biar cepet pinter, cepet kaya, cepet, ayo maju lu, cepetan. Begitu. Mau bukti, tungguin aja. Aneh kok udah ngomong berani buktiin deh. Aneh kok udah ngomong berani buktiin. Nantang berani, ya sekian. Berani ini, bukan karena sombongnya, karena keyakinan. Itu, nah sifat keyakinan tadi ane pengen ajar tuh jamaahnya ane kenal baik dalam majelis-majelis taklim, biar Allah pihara keyakinannya sama sama ana. Terus berarti masing-masing punya kekuatan. Gitu. Biasanya untuk jamaah yang baru tumben kenal ane, suara kok tambah pelan aja suara. Ane malah nggak demen ane suara. Tambah pelan aja. Jadi ini gitu. Oke. Deh. Ane kok ngomong tuh suara ane bisa didengar. Mantep. Jadi jelek atau baiknya itu suara terdengar sama ane. Untuk jamaah yang baru tumben ya, baru pertama kali datang ke Bukit Duri, untuk mudah-mudahan Allah pihara bisa sebulan sekali ya, terutama dari Kedoyak nih, kawan-kawan baru dari usaha Haji Mahmud sama rombongannya itu ya, Bapak Rosid, Bapak Hari itu, kawan-kawan Pak Yono pada itu. Oh iya, wah banyak banget Pak Saman, siapa banyak banget tuh. Ntar kumpul dulu sama Haji Mahmud tuh. Haji Mahmud ntar jamaah dari itu orang tuanya tuh suruh ke rumah dulu ya, mau ketemu. Kalau waktu ane baca doa, diem, antum, ya ini bapak-bapak remaja yang baru mengenal ane sama-sama diem. Pada saat ane diem, ente juga diem, ya ini ane baca doa, diem, ya. Ente kan diem tuh, waktu ane baca doa tetap amin, rame-rame. Pasang niat baik gitu, bahwa yang ane doakan tuh semua untuk kebaikan kita. Pada saat ane diem, mohon Allah Ta'ala pertama minta hadiah taufik, biar Allah pihara, ya Allah beri aku tenaga untuk bisa sebulan sekali ke Bukit Duri Puteran, kan begitu. Setelah itu, ya, baru urusan ente kepada Allah Ta'ala, ane hanya bisa berbuat. Ya, yeah, dengan sekedar yang ane punya, minta Allah Ta'ala, begitu-begitu buat ente semua ya. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la ilaha illallah wa sallallahu wa sallallahu ala rasulillah. Bismillah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa sallallahu wa sallallahu ala rasulillah. Bismillah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa sallallahu wa sallallahu ala rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la ilaha illallah wa sallallahu wa sallallahu ala rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ala kulli ta'irin taqi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ala kulli 'abidin taqi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ala kulli wasilin murabba wa murabbi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ala kulli amrin mutanazzihin 'anil fana' wa ma hatat bi 'azamatullah min kulli amrin baqi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma dama al-qamaru fi falakihi yajri. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma dama kullu musabbihin yusabbihu Allah muzhiran wa mukhfi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad نبينا وحبيبنا وشفيعنا وطبيبنا النبي الأمي صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذريته وأهل بيته عدد معلوماتك ومداد كلماتك وسلم. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك
بحبيبك وصفيك وخيرتك من خلقك النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة يا سيدنا محمد يا سيدنا محمد يا سيدنا محمد إنا نتوجه بك إلى ربك في زوال عمى بصيرتنا إنا نتوجه بك إلى ربك في زوال عمى بصيرتنا إنا نتوجه بك إلى ربك في زوال عمى بصيرتنا وتنوير سريرتنا وتنوير سريرتنا وتنوير سريرتنا وفي تطهير ذاتنا وفي تطهير ذاتنا وفي تطهير ذاتنا وفي جميع مقاصدنا وحاجاتنا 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 دنيوية وأخروية سرا وعلانية مع اليسر والسهولة